Beli ratusan keju slice di warung cek. Hari ini aku pengen banget sarapan keju, tapi stok keju rumahku habis. Akhirnya aku pergi menuju warung untuk membeli keju. Warungnya dekat, ada di lantai 2 rumahku. Sesampainya di warung, aku membeli satu keju Portuguese Gold Slice harga Rp2.000 dan ternyata isinya ada 2 loh. Mari kita coba. Aku suka sekali rasa keju Portuguese Gold Slice ini, rasanya enak banget. Selain itu, kandungan dari keju Portuguese Gold Slice ini juga sangat sehat. Jadi aku memborong semua keju yang ada di warungnya, totalnya ada ratusan piece. Karena aku suka banget keju Portuguese Gold Slice-nya, aku ingin memberikannya kepada adikku untuk mencobanya. Ternyata adik aku suka banget keju Portuguese Gold Slice-nya. Adikku meminta semua keju Portuguese Gold Slice yang aku beli tadi. Keju Portuguese Gold Slice jadi cemilan favorit aku dan adikku karena rasanya enak dan sehat banget. Selain itu bisa dibeli di warung-warung terdekat dan juga di official store Tokopedia. Selamat mencoba!